tini 11 tarik May 2023 yo joining program wo Dosomi ADC village Rabarpara wo 60 constituency ni MLA bromnang Sir Philip Kumar Reang saohthaihmo bai khe ye Tipra Motha no yachaoh ye lasao ha. Bo total 44 ni bsing yo TSP yo khebu 31, hing khe CPM khebu noi, hing khe IPFT rao khebu char jona. Akhe boro nailai nai di, 60 constituency ni MLA kma hing sa, akhe je yak songsanai rao pho kma hing ye sapai tong, nailai nai di. Khe keha taoh wo khe birodhi wo se achouhphi tongmo ba, sorkar wo sob ongphi ya. Abo ye, chung chungmo dei khe pho chung tangmai ya ong ou. Bangma dige chung tang ni hing chung pho chung tangmai ya ongthai yo tong ou. Arphuh no je tangmaimo jora ongthai yo chung tongmo abo le chung souh tong ye no tangnai. Kunu aro bara khe ting ya, chung kunu tangsouh ya khe khe ya, je bsa jora chini phaing tongmo, khomota tongmo, chung abo tangnai. Abo ye nang abo kha ta bai di, arphuh chung birodhi tongmo ba. Chung joto no saja kaham, akhe joto media takhum khurao ro phaimai sing phainai brao no pho khakchangmo yaphai ou. Tini 60 number kendro wo, Dosomoni Gaosoba ni bsing yo bubagra ni tuithemo no hah ye, akhe thansa ni mari yo hing ni hing ye, chini TSP ni 31 jona, CPM ni noi jona, akhe IPFT ni char jona takhum khurao tini bubagra ni thangha ni mari yo yapri brang bai baha khe, chung bai baha khe thansa ni yapri yo senai hing ye brang tini joma dala wo 44 jona tini ro chini Tipra Motha wo joining khe phai ou. Khe abo dei no ang chaingchu ou, joto takhum khurao je 60 number kendro ni bsing yo tongnaima rao, phai di, taoh wo le rajniti thohnaima ni somoi le lai ha, taoh le thangmo ni chini odhikar mainaima ni baoh ye se chung saohthaih lai na, phai di thangha ong lai na, joto no no ang 60 number kendro ni MLA hisab ong ye ang nang no kabon chu ou, phai di, bo samung ni sasa ni baoh ye chung bkha kroi ya mani, being bai phila ya mani, chini permanent solution ni bkha wo se chung yapri selai naima hing ye, brang no kaba ou, phai di, somoi jora tong khou, baluh ya khou, tini chini bubagra nini aini baoh ye saohthaih tongmo, bthai chung pah nuhpai tong ou, abo ye, abo no nuh ye pho chung, bo chini thangha ni lama wo phai ye, chini permanent solution la ye, chini omor chung, being blah khe tongnaima ni baoh ye, joto no thangha ni mari yo yapri senaima baoh ye ang kaba ou. Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP, TSP, CPM, yakar ye phainai rao no, takhu rao no khubai khamai lamsa ou. Lamsa ou, lamsa ou. BJP, TSP ni yakar ye phainai takhu rao no khabai khubai lamsa ou. Lamsa ou, lamsa ou. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! CPIM no khe ou, ade hing pho tini yo boro wo ang, chini bubagra ni tuithemung no hamyagmo bai khe ye, aini party kcham no ang yakthar ye tini boro no ang joining ri phai ha. Akhe, kuno aini party bai gbahlai ktulai khe ye ang phaimo pho no ong ya. Akhe boro, bubagra mthoh ni dol rao bai pho jutma re phai di hing ye ang no hingmo pho no ong ya. Aini sakguthi wo ang khasi ye ang hamyagmo bai khe ye no ang bo party yo join ri phai mi se. Akhe tre aini tini yo TSP ni yakar ye jang Tipra Motha wo join khe phai mi. Ma hing khe TSP yo tong ye to chung joto si ou, ma hing khe yarung yaphang ba asuh kam khe kroi. Hing khe jang to chini bubagra je bung thoi ha le bini tuimungma tangmungma le bung souhplung khe de khuinamai no khuinamai arpho taoh jora le ang asa ou bung kam khe no chini ba panda wo tre buskang ago ri tinangmai nai.